Sesuai dengan keputusan pemerintah yang berlaku mengenai pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat (PPKM) berbasis level, kegiatan peribadahan di tempat-tempat ibadah dapat kembali dilaksanakan dengan maksimal orang yang hadir adalah 50% dari kapasitas dengan menerapkan protokol kesehatan secara lebih ketat dan memperhatikan pengaturan teknis dari Kementerian Agama. Syarat untuk mengikuti kegiatan ibadah di gereja adalah telah menerima vaksin COVID-19. Bagi jemaat yang belum menerima vaksin COVID-19 dianjurkan untuk menghubungi puskesmas atau tempat-tempat lain yang sedang menyelenggarakan program vaksinasi. Jemaat yang datang ke gereja harus dalam keadaan sehat dan tidak melakukan kontak dengan seseorang yang dinyatakan COVID dalam jangka waktu 14 hari. Jika jemaat merasa kurang enak badan, sangat dianjurkan untuk mengikuti ibadah dari rumah terlebih dahulu. Untuk jemaat yang masih anak-anak atau di atas 60 tahun atau ibu hamil dan menyusui atau jemaat yang memiliki riwayat penyakit bawaan dan kronis yang beresiko tinggi terhadap COVID-19 disarankan untuk beribadah di rumah. Jemaat yang datang ke gereja diwajibkan menggunakan masker dengan tepat menutupi mulut dan hidung, dan sesuai dengan ketentuan yang berlaku, double masker. Jemaat diwajibkan untuk menjaga kebersihan tangan dengan mencuci tangan menggunakan sabun atau hand sanitizer di tempat yang telah disediakan, yang berada di sekitar HKBP Depok 2. Pengukuran suhu badan setiap jemaat akan dilakukan sebelum memasuki gereja. Jika suhu sama dengan atau lebih dari 37,5 derajat Celcius, maka jemaat tidak diperkenankan untuk memasuki lingkungan gereja HKBP Depok 2. Jemaat wajib menjaga jarak selama berada di lingkungan gereja HKBP Depok 2 dan duduk sesuai tanda pada bangku saat ibadah berlangsung, tidak duduk pada bangku dengan tanda silang. Jemaat dihimbau untuk tidak bersalaman dan melakukan kontak fisik sebelum dan sesudah ibadah berlangsung, serta dapat segera pulang ke rumah masing-masing setelah ibadah selesai. Mari kita bersama-sama memutus mata rantai penyebaran COVID-19 dengan tetap disiplin pada protokol kesehatan untuk menjaga diri sendiri dan keluarga dari virus COVID-19. Selamat beribadah dan Tuhan Yesus memberkati.
Huriani Tuhata, tapasada marohata, tapukama parminggota, ima minggu Septua Gesima, marende mahita sian bukuende nomor 4 ayat sada sahatolu. Yesus Kristus jadi mat sayarga doni tahun ditobus di porsan Yesus dosa tasa sude asa mudar naik pujian rohata Tuhata debata nang Yesus pe anakna nang pangondiani nang rotu itaron manggoti Yesus pujian Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Say paeleng mapinggol mutuau, hapogani paluahon au, say hodo gabe dolok batu partano batoan diau, gabe huta nagoting laho panguluhon au, say iring-iringonmu jala toguonmu au, tuhodo ale Jahoba au marhaposan, sayunang parurak ahu, saleleng nileleng na, say palua mau, marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idaho nagogodo musunami, say talu dohami dibahen alani hagaleon nami, dibaheni hupangidohami tuho, say pargogoi jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panaona ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Say palingan
tatangihon mapatik ni debata di parminggota sadarion imasian patik palimahon sahatu patik na pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangaponmu donatorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unang homa munu. Patik papituhon unang homa ngalakup. Patik pawaluhon unang homa nako. Patik pasiahon unang ho olo makatindakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di donganmu. Songoni masahatna, atong rap manggidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahombar tupatikmi. Amen. Potima dosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadion mi manopoti jala manganggukon dosa nami. Macai jot-jot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai, dang huhalongi hami ho, sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami, hubahek kami. Dibaheni tama dorimasanmu, jala uhumanmu hami tu hamatean, saleleng nileleng na. Alai nama porus mahami noaeng tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Saya urupi mahami, paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholong, naniulana di luat Galilea. Dungi didalani ibana ma sandok luat Galilea, lao mangajari di akka perguruan, mamaritahon harajaoni huhut pamalum nasa sahit dohot nani aen ni halak na di sini. Jadi mana sorok halak mangyuton ibana aka parsahi naragam dohot aka hasonggopan ni aka sibolis dohot aka nasolpot bulanon rodi aka nasarion gabi di pamalum manasida saluhutna. Ayat Jadi 25 masai rap toroh mahita. mahala mangihuton ibana Akan nasian luat Galilea, sian Dekapolis 10 huta, sian Jerusalem, sian Judea,
dohot sian luat na dibari-bani aek Jordan. Songoni masahatna, martuama akan natumangihon hatani debata, jala upeopsa. Amin. Dinani debataku, patikna dolomotku. Posen situtu doa debataku, ayo donatok tong burju membangun oluanmu. Nagogo sai tulus do singakap nirohamu, pasat na pinukamu. Tahatindakon maha porseotai, songon nahina tindakon idongata saha porseon disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasoh tudusan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imanatih buhani si Maria, nagabe-gabean si Antoni Porbadia, andoran soho guguan. Ido tuhatan, natumohon abernit, di pangumani silatus, nama tutar pajang lebana di hopi nersilang, natuat tuban waturu dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahun dulu siang di bata Jahoba, amanai parkuguna sohatu dosani, disimai bana suhu panoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au persea ditondi porbadia, jaladong sadaburia naburia. Huriani hatopani ala Kristen akan abadia, dohoti hasesani dosa, dohoti hatai namando, mulak mangulur sokot daging ni halak namate, dohoti amin. Tabegi matikting nama sadi huriata saminggon. Titing Huriah KBP Depok 2, Resort Depok 2, bagian Parjolo Panongguli, Goarni Minggu. Sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2022, ima Minggu Septuagesima, jala topik jamita ima tarpasu-pasu doaka namar haposa tu debata. 2 pilihat tujolo. Di parminggota manogoton duksi pul jamita, pasal pilihan tujolo dohita ima pilihan syukur bulanan. Tolu baptisan kudus. Di parmingguan manogoton, di patupa pakubasion padidion nabadia, tuopat yanakon ni huriatta. 4 perekrutan anggota di seksi pendidikan. Di hari koton huriatta do ruas yang ganup sektor naolo makubasi di sektor pendidikan ni huriatta. 5 pemilihan pengurus antar waktu sekretaris Huriah HKBP Depok 2. Di hari Jumat tanggal 10 Februari 2022, nunga di Patupa rapat parhalado jala dirapoti nunga terpilit ima inang situa TL berupa pahan gabe pengurus antar waktu sekretaris Huriah HKBP Depok 2. Manggatiho namang si bagian angka Romawi tolu titing ruas napida. Mulai Minggu tanggal 10 Februari 2022,
Nunga pidahuria keluarga amata ucok prada el kaban inata teu boru siadari rabdohot 3 yang nakod nasida pida tuhuria haga BP Depok Sada. Saya di pasu-pasu debata nasida nang songoni parsauran nasida di huriai. Angka Romawi 4 titing ruas nataba. Mulai mingguon gabe ruas di huriata do amata syukur tua hutasoit. Inata Siti Mahfiro Ramadona Rabdohoto nasida pida sian gereja Pantekosta Immanuel Tangerang. Noaing nasida maringanan di Jalan Sugutamu Depok 2 Tengah. Masuk sektor 1 Moria. Saya di pasu debatama nasida nang parsaurata di huriaon. Angka Romawi 5 titing habot niroha. Di hari Sabtu tanggal 11 Februari 2022 nunga di alap tuhata amata emer huta barat nah makabaluhon inata iriani de emboru panggabian maringanan di jalan Anjas Marapitu nomor 10 sia tutup umur 10 sia tahun. Tatangnya koma asa dipargugui jala dia puli debatama keluarga natina dikon. Bagian ponopon titing parhepengon. Pemasukan doa pengeluaran di mingguan ima tuhuria godangna 10.455.000 rupiah. Tu diakoni sosial 7.510.000 rupiah. Tu pusat HKBP 1.125.000 rupiah. Pengusude 10.270.000 rupiah. Pengeluaran tuhuria 1.800.000. Tu diakoni sosial 2.175.000. Pengusude pengeluaran 7.123.000 rupiah. Saya di pasu-pasu tuata maka piliani nang ulaun di huriaon baisangap di guarna jalalas niroha di hita ruasna. Aka titing na sojina haon boy mata jaha di warta nang sahat tu hita songonima saha di titing di huriatta di bagasan na saminggon debatama nama masu-masu. Mahita sian bukuene nomor 720 ayat sada dohot udutna laos disonma tapapungu peleata. Sinondang oluko di Injil Yesus menangi dia pea untuk tembui ngoti.
Dameni di bata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian hina holongat di bagasan kuari Tuhata Yesus. Hatani di bata barita nauli di bagasan minggu tasadarion. Minggu Septuagesima. Ima natar surat sian buku panurang Jeremia. Bidu 17 mamuka sian ayat 5 sahat rodi ayat 10. Jeremia 17 ayat 5 sahat rodi ayat 10. Tapai hutihut masongonon di dok hatan itu hatta. Marjea do namar hapo satu jolma. Songonod do hatan di Jahuba. Marjea mabawa namar hapo satu jolma. Manang tubulun ni botohonna. Gabe di pasuru terohana sian Jahuba. Songon halak parbahudung di tanu nama hiyang do ibana. Dakta gamo ni daun na rona dinggani. Jala maringan ibana di tanu bakal-bakal di halongonan. Di tanu na acim naso hinudulan ni halak. Alai mertua mabawa namar hapo satu Jahuba. Jala Jahuba haporusanna di bain. Tudus do ibana tuhau na sinua di topi ni batangaik. Jala majarar uratna di labung batangaik. Jala dang babiar ibana moloro hamohopon. Jala totong rata bulungna. Jala da kolsoan ibana di tahun haraharon. Jala dang macohot marparbue. Tung na akal situtudo rohani jolma. Jala na ganggu. Tung isema natuk maduduisa. Audo Jahuba si dodo roha si uji pia-pia. Jala mangalehut tuganup jolma khobar tu dalanna. Khobar tu parbueni pabahenanna. Ima yang go sahatna. Horas madihita salutna. Dihamuna kamanami nanami. Manang di dia pehitan waing napai hutihut par mingguanon. Songonima nang dongan namar hurian waing dihakabibi parung panjang. Alani namasa di bagasa tikion dang boy hita rap mar minggu songon na somal alani itung di jebu penuai kamu marhition kupasatami mahata horas-horas tuamu sailam tuhi pasna masudia kadongatan atau ngon terpapar alani pangotak kopit sapulusia lau songoni mahita saluhut na boy bongot rap marsaor nuaing di bagas joroni itu hatta. Akamangkay nang 44 hari manuaing dung tadalani tahun 2022 on natahirim tahun nagok las ni roha natahirim tahun nagok pasu-pasu alai sipata gabe piudo songo tali putor songo lakitang dinarap maparsiranggutok kita pasu-pasu nasihat di mata alai boido gabe solpa sosot tua dopatan waing akka nasotahin nalumohon akka nasotahirim ala parsiranggutotta tarlumobi di 2 minggu na perpudion pangotak dohot pakorhon ni sore mago covid 10 sia khususna varian Omikron kurang lebih manuaing 30 halak ruas ni huriata nadong di HKBP Depok 2 songoni nang didongata na di HKBP Parung Panjang ubay soboi nang nasida mamongoti par minggu di tonga-tongani bagas joro jalarak taboto do pesongo dia nanaing masa tuari marsugut alain natakas di bagasan na 44 arion dililiani biar kita nakpe sudah kita masihol nakpe sudah kita bawas asanian
Di bagasa kaluau kita sesude sori mago dohot akka na manosak pardalan nguluta soluk nian akka lasni roha dohot teragam di pasu-pasu nasian tuhata. Jala hirasota hilalado kamang kainang hobar tu klender gerejawi omma minggu na parjulun kita nuaing memasuki minggu-minggu prapasion. 5 minggu Septuagesima, tu hari minggu naro masuk maita Sexagesima, dungi itor minggu pasion nama. Namar lapatan di bagasa perdalanan ni kalender gereja WI totongdo sai diajar hotu hita babua Yesus Kristus nagabe jolma di tonga-tonga ni portibion lau peluahu kita jolma pardosa dang melua siap parsirang guton lau makamonako paraluan ni jolma na totong di bagasa dosa asa melue sia dosa ido uban na iko sampai mate tuhata Tuhan Yesus dihauna pinar silang anggiat marhite hama mate nai pataridahon holong ni rohan di bata makamonako jolma pardosa nakpe ikon mengadupi ragam ni akka hamaolon tarlumobi pangotak ni akka sahit doho tihas nama duduni jolma. Alani dua kamang kenang di minggu Septuagesimaon di paingot hatani di bata hitan waing dia kana makawatso pasu-pasu. Dia kana makawason lasni roha. Orang-orang yang senantiasa merindukan berkat-berkat Tuhan. Melalui nama minggu kita diingatkan bahwa setiap orang yang senantiasa mengandalkan Tuhan dia akan diberkati Tuhan. Berkat dalam kesembuhan, berkat dalam hal jasmani dan rohani, berkat dalam segala hal. Jala ima nanaing takas pahusor-husorota marhiti hatani di bata. Hobar tu panurangon ni si Jeremia di tonga-tonga ni bangsa Israel hati hai nalaus totong manorusi di tonga-tonga ni nguluta sahat rodi sadarion. Ahama naikon si hanguluhonotta, ahama naikon si patupaotta, dinarap makawason pasu-pasu nasihat debata molodidok diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Na parjulu asa unak sa ipajulu gugu hita bapu diuhum. Jangan sekali-sekali mengandalkan pikiran. Asa unak sa itapatujulu hagugu otak. Hadiriyota lau mengadupi saluhut alai songo dia do hita kana persea asa sa ito tokpa julohon lomo ni rohani di bata ido picak-picang na parjulu na potita di ayat 5 adidok songo noddo hata ni Jehovah marjea ma bawa namar hapo satu jolma manang tubulun ni botohonna gabe di pasurut rohana sian Jehovah memang molo di Bibel tai didok marjea ma bawa seolah-olah hanya laki-laki yang selalu melakukan dosa, yang selalu mengandalkan diri. Atik pe anggo diterjemahkan hata bawa merujuk keberadaan manusia yang sesungguhnya yang di dalamnya ada laki-laki, ada perempuan. Nana yang dohonna songo dia mahita kana persea di bagasan guar itu kata Tuhan Yesus asa sa itu tok kita di bagasan persigat tungota marhaposan tu debata ay didok di ayat pitu molonak kining dia 5 marjea jolma marjea bawa na say marhaposan tu dirina na say marsigatung tu bolon ni botohonna hagugoonna alay dohot sabalikna martua ay didok dia pitui alay martua mabawa na marhaposan tu Jehovah jala Jehovah haporusan na dibain asal do haguguta kamang kainang tarlumubi di hamuna kadongan namin waing natongon tardudun manang na di dia pehitan waing manang na di rumah sakit manang na menghadapi isolasi mandiri di bagas tabi mari senantiasa selalu bergantung kepada kasih karunia Tuhan. Tuhan itu sang maha tabib padaunina sumurung do ibana tuk do huason di debata mangaleon ubat
manupahi ubat si panganut tangan-tangan di para medis mabubut nasasahit siya tonga-tonga di pamatakta alanido unang mamitor madele hita unang mamitor sesong na manghumi hita tu di bata alay mari senantiasa berseru dan berseru kepada Tuhan ay didok hatan di bata jala jauh maau jumpa di hari hagugutak ko asa hupai luaho jala dipuji hoang. Jadi tua kadongan natongon yang terpapar COVID-19 jala dada holan alani na terpapar COVID-19 tua kadongan na tardudun yang di bagasa parsahiton na pola sahat tu beberapa tahun manang sakit menahun manang jadi diabetes kita asa saya totong tapasaha dirita tua do pandiri bata tapa rata-rata panidang nyota dedeta na nomor 452 ya kamang kainang talumuwi hamunan waeng natongot tardudon di bagasa parsaiton naropa daw ni boloni ima tu hata Jesus di dauni namar sahiti hisar di bay Jesus ulini baritai las ni roha boloni sai dipuji to diki Jesus asa ikonido totong sitio pota naing totok parsiranggutonota guarni tu hata Tuhan Yesus bahwa dalam nama Yesus sakit bisa semua disembuhkan alai molo saya dirita molo saya hagugota mana saya holat tasalahon akan masa di tonga-tonga di nguluta lamido mabain lam tarduduk kita gabi saing morong-orong mahita songo borong-borong alai bohama hita akan namanya tua songo dia mahita akan semakawason asini rohani debata didok marhite turpuhon asa saitu debata kita marhaposan danga dong harorwan ni gugu danga dong harorwan ni pasu-pasu danga dong harorwan ni lasiroha molohola sia dirita jala idu akamang kainang molo pesipata say songon na tahirim akai HP say songon na makirip naso sitong naso pasti hita alada memang dang mamitor songon na dirohat tai alay natakas nalupa do hita nataparsuada do manang naneang langgus rohata dang mangat tonguluta pabuang ulutai sudi sian tuhata ido ubadido di hata parpudi nakininga kamang akainang di ayat 10 audo jahoba si dodoroha si uji pia-pia jala mangalehol tu ganup jolma khobar tu dalanna khobar tu parbue ni pabenanna namar lapatan danga do kape sileu tua di tonga-tonga ni nguluta nunga di suarahon tu hatta pabua sia debatado haroruanna ibana do natuk maduroroga di boto debatado sudi akan masa di bagasan nguluta alali dang sibaben molo hatan yalak bata madok dada si manuk-manuk si botar adora dada si turu turpuk si ahut lomoni roha tapi bagaimana kita orang-orang percaya senantiasa bergantung penuh pabuah holat di batado haporusata pabuah holat di batado hatwota di mana do saluhut ngoluta oleh karena itu senantiasa kita harus mengandalkan Tuhan Yesus sebagai bukti iman kita ngasomal tabigi hata adaliman atik pe dang adaliman na saya tabai tuikan dan yarsihi dotu sasang natapangani alai hapor siau taido nanik patujulo tamaludok andaliman andalkan iman holan hapor siau taido naboi patujulo otta ai di patuduhon parbuin di hapor siau taido ita songo dia mangadopi akana masa mananga hape na masa las ni roha arsak pe tiopok kuhona basa namar holong roha pe ninna dia deta 240 sia ayat tulu asa saya totok kita marsitiopan dia sini rohani di bata asa saya totok kita mangulu di bagasan panugu-nugu ni di bata ayanggo hadirion ni jolma ngadi sahab di bata sian nagalia tu nagalia saharul tikion manang tarok dung madebu jolma na parjulai tu dosa siadam dohot si hawa nga terwaris jaladang meluwebi sian mudar ni hajol maun taringot tuak karagam ni hajahaton ubain di level marhite hatan si Jeremia madok tung na akal situtudo rohani jolma
Artinya Tuhan sudah tahu bahwasanya dalam diri manusia tidak ada kebenaran. Tapi Tuhan tanamkan bagaimana manusia hidup untuk melakukan hidup di dalam kebenaran. Namar lapata di singa siam mulai nabe anggo jolmai dan adong nasitong. Nak pesai mawes jolmai songon na minum aik natio maka wesok kasitongani. Aleu ngasai tardarat jolmai di bagasak kajahaton. Alai Roma debata nagok hasitongani di bagasan Yesus Kristus. Asa saya terbuan tertugu-tugu hita kana porsei di bagasan hasitonganna. Ai statement itu kata Tuhan Yesus doi audo dalani dohot hasitongan. Kebenaran sudah ada dan hanya ada di dalam Kristus. Oleh karena itu mari berjalan, mari hidup di dalam kebenaran Kristus, dan itulah membuat kita tetap teguh, kokoh di dalam menghadapi segala sesuatu. Saya dipatau Tuhan tamahita kamang kainang di bagasa perdalanan yang ulu tahun tuari marsugut dohot akan anengro dau-dau masya kita kasonggot-songgot dau-dau masya kita kaparmaran molo didok hatannya tua-tua lo mak siliduang lo mak siboneboan tutu dia pehita salut nama ngalakah saya takas-takas lucu-lucu di patongot-tongon asini rohani Tuhan. Namar lapatan naik totong asini rohani Tuhani majuluani saluhut nani ulani tangat doh pikiran. Songoni mahamu natoras natongon mabuan danak di bagasat tikion. Pasu-pasu tuhata mahamu dia kesilon di tangat doh pikiran. Tiru-tiru ma pacariamu. Dungi marhiti asini rohani debata di palumeho dana hot tuhamu tugu-tugu hamu ma ajar hamu ma dana hom bangulu di bagasak kasitongan di debata. Asa saya di bagasani lam takas marulimbual natuo hamu jalan marurat marparbui dana hon gabiak kada dana khalasan dana sipatu julu sugut haduan napola targobar songon hau natarsuan di batangaek ai didok dia walu turpuktai tudus doi bana tu hau nasinuan di topini batangaek jalan majarar uratna di lebung batangaiki. Artinya kita berharap anak-anak juga bertumbuh di dalam berkat Tuhan. Sudi kita nuaing nadison dohot akan dibagas jauh tabi manang dia pehita dalam auliati mara di bata tuak kadongan naung mangeahi hahi pason di bagasan perdalan nguluta bahkan keluarga yang berduka di dia penuaing totong ma saya di pasu-pasu tuhat tahita saluhutna asa saya totong apul-apulna saya tuhatai majuluani saluhutna ni ulani tahanga dopik rata. Tuhan Yesus memberkati martang yang mahita. Mau lihat ima Tuhan taruli hami di hatam nai pangotok kami pabuana taruli pasu-pasu do hami na saya pajuluh guarmu unak saya tardagi kami mangatusi dohot bakaguluh ngulu nami jujut hami saya pajuluh gugu papudiuhum mangasahon belgani botohon nami do sinadongan nami alai di paingoto mahami nuaing asa saya mangulu di bagasakko dinarap mbak kawatco pasu-pasu pami Tuhan lasni rohana seko atik pe sai soson tua depan nami gudang nia kaparmaran gudang nia kahamawolon sakit nama duduni ngulu nami dang lupa hami totok pasahatu tua depanmu akka amanami ina nami natongodo pinuaing terdudur di bagasan para sahiton ubah kami na itu nami amang situa esi matupang natotong dope mengadopi perawatan di Jabu. Na tua-tua nami amang dotrandus patas serigar opu obet duli na tongon waing di bagasan perawatan di rumah sakit Cipto songoninang ina nami inang opu obet boru nyonya serigar boru si hobing ina nami inang nyonya siani para boru tabarat di rumah sakit Irspiadi ina nami inang nyonya situa manurung boru duluk saribu di rumah sakit Hagea. Ina nami nyonya situ morang boru simbang ucong dirawat di rumah sakit Hermina. Songonia kana tongodo pe madalani perawatan alani pangotak ni sorimago COVID-19 adong na di rumah sakit dohot na isolasi mandiri. Uwa kami amanami amang teha maha sian sektor sada Moria. Anakon nami Harli El Maha sian sektor sada. Anak konami Dina borumaha sian sektor sada. Ina nami inang nyonya maha boru nainggulan. Nasida tong sian sektor sada.
nasida nasa keluarga. Hubak kami anak kon nami tubia honada siaturi sian sektor sada muria. Ina nami inang nyonya manulang boru marpaung sian sektor sada rap dohot yana kon nasi Aldo manulang, Brando manulang, Cornelia boru manulang. Tungasi maroham Tuhan. Homa nama dauni nasida. Yana kon nami si Beni butar-butar sian sektor tulu Kapernaum. Amanami maruba lubaturuan dohot inanami nyonya maruba lubaturuan boru si maucong sian sektor 5 kana. Yana kon iboto nami si Rista Marta boru si majutak sian sektor 5 kana. Si Rebecca boru siahaan tong sian sektor 5. Inanami nyonya Tapubulun boru siahaan sian jalan Pajagaraya sian sektor 4. Helena boru Tapubulun yana kondasida tong sian sektor 4. Inanami nyonya Huta Julu boru siahaan. Inanami nyonya Siregar boru si Matupang. Si Johan Horas Matodang. Nuaing tong nasida mengadopi isolasi mandiri. Nang ya konami si Juliana boru nainggulan natongon maringana di Cibubur madalani isolasi mandiri. Si Joe Christian Matodang. Dohot yana konami si Sarah Bunga boru si Hobing natongon madalani isolasi mandiri sian sektor sada Moria. Anak konami si Jaken Salomo Pasaribu dohot amanami bin Pasaribu sian sektor 8 Hermon. Tuhan songonido nang yanak konami si Josephine Munte, Fredro Silaban, amanami PTH sianipar dohot inanami nyonya sianipar bursian nang yanak konna Ragajo sianipar sian sektor 7 Karmel. Uwa kami nang anak konami si Joshua Maruli pada pota Libong dohot Raigada Libong natongon mengadopi isolasi mandiri. Adong na di Cilodong dohot di Cikarang sian sektor 7 Karmel. Tuhan huhamaleto kami akamanami inanami nong mulak sian rumah sakit. Hubuak kami si Martin Huta Barat, Marvelus Todo Marulituas si Hobing, amanami amang si tua MB si Marmata atik peto tong dope saikon mengadopi proses pemulihan. Amanami amang si tua Elem si Litonga. Dohot aka amanami inanami nong mulak jala di bagasa Kaipason alani pangotak ni COVID-19 sian tikina salpu nasida isolasi mandiri. Amanami amang Tabunan, Erasmus Tabunan, amang P Aritonang Raja Guguk, nyonya P Aritonang Raja Guguk, anak konami Fanny Ayu Lubang Gaul, dohotri hartatinami bor Lubang Gaul. Sude nasida hupasah tami tuho Tuhan. Hodo pada na sumurung tukdo huasom mga laukugo hai pason hamalumo di nasidabi nang songoni nak kami pe. Asiroham nasubuhi guari hami do pe akan natongon nuaing tardudun di bagasa parsahiton. Alenak sanga baritai sahat tutong-atongan di kesekretariatan di Huria. Nang nasida nasubuhi guari hami marsada-sada. Tung homa Tuhan nama kaol. Homa na paluahon na sida, homa na mamaso-maso na sida be di bagasan hahipason. Songonin ang di bagasan tikion huwag kami na toras na mabuan danak laho madjalo pa di diyon na badia siyako. Yan ako namin si Silviante, si Samuel, si Sandy, dohot si Arta. Asay buri-buri magurang o danak ho tugu-tuguan na toras na keluarga utasoit, dohot keluarga parhusip. Posrohan namin Tuhan. Asini roham totong majuluan di nasida. Nang keluarga natongon berduka. Huwa kami tu ado pamu keluarga Emer Huta Barat. Inang buru pangkabean. Dohotak kaya nakona nuaing tongod di rumah duka. Asa sayhoma totong nama ngapuli. Talumubi Tuhan di napatupahon ulaut parsari matuaw ni amanami nuaing di Ronatama. Sahat ro di napataruhot ca anon. Tuingana pada parsatok kinani sayhoma. Na patulutcom mga leon arina tiur di bagasan padongan yomu atau pinuji pinasangap magwarmo sahatu homa dagito dinami marhiti-hiti Jesus Kristus husobaw kami tangyang panggiduan nami tuho. Amen.
Tapuji matuhata, mari demahita sian buku di nomor 120 laus tapasahat ma peliata ucapan syukur tu huria peliat tu jolo. Panjalahi damai lupa Yesus tapasada palongi rohatai aibana doluta kita doruasai Tuhan Yesus doguruta kita siseanai tanda asini rohana nabagas natimbongi tanda hulung ni rohana nasohadodoani didongani debatata amana sumurungi dohot Yesus petuhata kita na porseai porseai asa masih olongan songon api ngatikmi di bagasan hasitongan hidupi nangidomi sai padomu akadongan natutusin Urian itu hata, noaing bongot mahita tulaon padidion poso-poso. Tapara di maedeta nomor 146 ayat sada dohot ayat 2. Di ayat 2 non pinangido matuhamu natoras asa jong-jong mahamu di inganamu nabi. Mari di mahita. Martangi yang mahita alia manamina di Banua Gijang naroroham itu jolom mabuat danahon saya si maroham jalo manasida gabi anak komu pasu-pasu jala pargugui manasida mangeyahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Hamuna akadongan nama buat danak sididionon tangyo kauma hatani Tuhan Yesus lau mahamu tulia portibion ninna madoa kasisianna podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guani debata ama dohot anak dohot todi porbadia
Ajari hamu mana sida mangaradoti saluhut na hutonahoni itu hamu. Jala ingot ma saidong anakku do hamu ganupari. Rasa ro ajal ni hasianganon. Manangise na porsea dohot ni didi dapotak kanguluan. Alai na so porsea honauhum sogut. Tangyok kamu madot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong makan nama buat danak tutukan Yesus asa dijama. Alai dipicang akasisian na ima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus isugo marohana di dokma. Luasamu maka dana irotuau. Unang orai hamu na sida. Ai dia kasih songonido harajau ni debata. Na tutudo na hudokotu hamu manangise pe. Anggo sosongo dana kibana majalo harajau ni debata dang bongo tibana tusi. Dungi di haol maka danahi dia pehon matangan na tu nasida mamasu-masu nasida. Atong hati daku kau majolo ha porseotai rap mahu madok au porsea. Imana tiduboni si Maria. Atau alusi hamuma hatana husukunon na parjulu. Di pangido hamun waing didio dana hotu bagasan ni na hina porsiomuna alusna na paduahon beha. Na olodo hamu mamudaya na komunon asa diboto jala di hutun nasida hatan debata alusna na patuluhon. Na olodo hamu marsuru nasida tu gereja dohotu perguruan ni huria Protestan. Asa gabi ruas na mangulu na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna atau tapasahat mana sida tu debata marite padidion na badiai Roma hamu tujulu. Ale arta marsada parhusip. Udidi mahotu bagasan kuarni bata anak. Dotu bagasan kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dotu bagasan kuarni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata anak kau dia bangot montu bagasan harajaun nasaling lilingna. Amin. Mana Silvianti? Kamu sepudi bangunai, kamu sepudi, tukang. Ale Silvianti Amelia Rebetta Hutasoit. Udidi mah foto bagasan kuarni bata anak. Do tu bagasan kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan kuarni todi porbadia. Amin. Saya mau tuan di bata anak ho, ya mau tu bagasan harapan. Samuel. Ale Samuel Pratama Wijaya Hutasoit. Amin. Saya mau tuan di bata anak ho.
Andaresta Wijaya Hutasoit. Dia bongot mon tu bagasan harajaon nasalinglengna. Amin. Kamu akan atoras martangiang mahita. Ali Tuhan di bata manami marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungau pasatami dak dana hotuho. Jala di zakon hodo nasida gabi anak konmu marhiti hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanon. Jala gabi paneat di hanguluan nasaling lelengna. Asi maroham doho dia kanatoras ni dak dana hon. Sai pargugui jala ajari mana sida manugu dana hotuho. Asarap na sida taruli dia ka artani harajomu. Alia mana mina di banua gijak sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajonmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songonda di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Sai samadu sanami songon panesanami di dosa ni dongon namar dosa tuhami. Una kami tuju tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ai horo na punah harajaon. Doho tagugun. Rodia sangapon saling lelengna. Amin. Marede mahita musesian buku de nomor 100 opaplonom ayat onom laus tapa ujung maparminggota jongjong mahita saluhutna. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di banua gicang. Hodo haroruan ni saluhut si leo-leo na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Upasat hami masih nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulon na rajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan ami marhite ite todim. Asalam utadahami gudang ni silelon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mina di banua gijang sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songona di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesa madusanami songon pansanami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Una kami tuju tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Oh
Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaorohon matodina tuto di munabi. Amin. Dihamuna kamanami inanami tarlumubi natongon paihut-ihut parpam guonon di bagas tabe saham matami nami parkaladuni huriata saya di pasu-pasu tuhatta mahamuna saluhutna dia kasulon di tangan do pikiran hipas-hipas maita saluhutna horas madihita. Tes 1. Horas madihamu amanginang tarlumubi di ruas ama songonaung di tikting nakiningan adonggo rapot periodisasi ama dipersilahkan hamu sude ruas ni ama marapok mahita di samping ni gerejaon asa dipersiapkan sude bangku di samping gerejaon mulai tema. Sinodangoluku di Injil Yesusi manang di dia